Suatu hari, si Kiki, kucing yang terkenal pemalas, melihat pemiliknya sedang makan camilan di meja. Kiki langsung mendekat dengan tatapan penuh harap. Pemiliknya berkata, "Kiki, kamu sudah makan kok, nggak boleh camilan lagi." Kiki menatap pemiliknya sejenak, lalu dengan sangat dramatis berkata, "Tapi, saya kan penyelamat makanan Anda. Kalau saya nggak makan, camilan itu bisa hilang begitu saja." Pemiliknya tertawa, "Oh, jadi kamu superhero camilan?"